Il se murmure qu'un jour, le ciel a laissé tomber 2 de ses filles. Nées de la même mère, l'eau, mais guidées par 2 humeurs. L'une marchait en silence et faisait naître des flocons au creux de ses mains. L'autre courait plus vite que le vent et faisait gronder les nuages. La neige naît dans le calme. Quand l'air est froid et que les nuages sont gorgés d'humidité, les gouttelettes gèlent doucement autour de poussières fines. Elles forment des cristaux, puis des flocons. Là-haut, la vapeur d'eau ne devient pas pluie. L'eau devient étoile, des flocons, faits de patience et de symétrie, qui tombent lentement, portés par le silence. Et ce jour-là, elle est descendue hors du temps, comme un souffle d'hiver, une douceur glacée, dans un monde tourné vers le soleil. La grêle naît dans la violence. Sous les orages, dans des nuages appelés cumulonimbus, les courants d'air sont si puissants qu'ils projettent les gouttes d'eau vers les hauteurs. Là-haut, même en plein été, les températures sont glaciales. C'est ce contraste qui permet à la glace de naître. La goutte monte, gèle en altitude, puis retombe, avant d'être hissée de nouveau par la violence verticale de l'air. À chaque passage, elle accumule une nouvelle couche de glace, jusqu'à devenir une bille dure et lourde. Et quand elle ne peut plus remonter, elle chute, prête à frapper. La grêle, c'est l'eau qu'on nous force à geler. Mais ce jour-là, elle a senti l'équilibre chanceler. L'air portait un froid assolant qui n'était pas le sien. Trace de sa sœur, venue contredire les fleurs en éveil. Alors elle l'a cherché. Elle l'a trouvé. La neige a tenté un geste, une provocation. Mais la grêle est un orage entier. Et en quelques souffles, l'a dominé. Car oui, la neige et la grêle ne tombent jamais ensemble. Quand le ciel est assez chaud et agité pour créer de la grêle, la neige fond avant d'atteindre le sol. Et s'il fait assez froid pour qu'elle descende intacte, l'air est trop calme pour lancer la grêle. Parfois, on pense voir les deux, mais c'est du grésil, des flocons inachevés, arrêtés entre neige et pluie. Leur rencontre est un mirage que le ciel retient. La sœur de l'hiver s'est élevée, glissant vers le ciel comme un dernier flocon. La sœur du tonnerre l'a regardée, sans un mot. Comme on regarde partir une petite sœur qui promet de revenir. Mais quelque chose a changé. Il fut un temps où tout s'écoulait en harmonie, comme une mélodie simple et belle. Mais ce temps vacille, les saisons se brouillent, l'hiver revient au printemps, et l'été s'égare dans l'oubli. Les ciels les plus constants semblent changer d'avis, comme si le monde ne tenait plus les promesses d'autrefois. Il y avait quelque chose qui clochait là-haut, ou ici-bas. Les scientifiques ont découvert qu'un écho discret résonne toutes les 26 secondes depuis les entrailles de notre planète. Un cœur qui bat, comme un organisme à part entière, qui sent, qui souffre et qui tente de nous dire quelque chose. Et si ce dérèglement était sa manière de nous répondre, de dire que l'activité humaine la blesse, et quand le froid revient sans raison, certains jurent avoir vu, juste un instant, le souffle d'un flocon qui n'aurait jamais dû être là. Est-elle toujours là, à désobéir en silence, ou est-ce plus grand qu'elle, une force ancienne, plus profonde, celle qui respire sur nos pas, pour rappeler que ce que l'on croit être un désordre annonce peut-être son ordre nouveau.